To pini nanglitum aphan pherangke atum aphan nelitum kachopha pon lahenlo, kedamtang arni tarik 4 anungve, Arnam Langpi a-festival along kedun neliso pulo la, kevang bom ahut, Ronganggora angden along arve kejang pen ajat pen lo, lasi alanglitum vang bom ahut, truck isi vang amatsi alanglitum aphan patong kangphitlo. Amatsi halabangso ahut monit dopik angbong sitame madu tame endun abang ave, humdun abang ave, nelitum sitame inglong amatsi phone haihui pen ta chelongledetlo, amat chelang longdetlo. Sitame inut banghini amonit ako aphi thek alongsi alanglitum humdunsi, alanglitum police aphan report pisi, police atumsi alanglitum Dimapur an ponlo, nelitum ke thangta chechinidetlo, thangta chethek longlelo. Pusi alanglitum siraplo, alanglitum hadak pon pen. Alanglitum alongsi kai sita ave banghini ke accident angbong sitame, tame en kajinso pen apotsi alang haladak hospital along, civil along ponlo, Dimapur civil along ponlo, alanglitum langlo, poisa avepin angbong sitame. Lasi nelitum ajo baji 3, baji 2 apor si ako phone chelongthulo, anansi nelitum ako hospital pharmacy along ako phone kuridunsi poisa avepin angbong sitame nanglitum dawai isi hini biji pidun tha pusi alanglitum pidunlo. Lasi masap o alangtum keso abang sitame roikha ponlo. Lasi nelitum the-ang pen nelitum damji pulo, Deopani alangroi lang kethe pen angbong pen amat Dilong haihui sitame ponlaplo. Amatsi la-an angbong sitame nelitum keso pen apotsi nelitum rong pen monit cheponsi haladak Dilong chedon damlo, ansi nelitum parlo, halansi nelitum hadak lelo. Ansi nelitum poisa tangka sitame avepin sitame hadak chingki dam chethan dam pen ke civil along pen report ateng ke nanglitum hati lesi ponlo pu. Sitame nelitum kavedet angbong pen apotsi nelitum la-an ke nelitum ke long thekthe sar apotsi refer nangpidundetnon, nelitum Bokajan ajat pen non sitame hadak chepon lang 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 pu amatsi alanglitum refer nangtokdunsi nanglutdunlo, nelitum dak chevanlo. Lapen apotsi dak doctor pen alanglitum kelang pen alanglitum pulo lake ekdom operation vek nangji pu angbong apotsi. Amat nelitum ta monit apran si lang, to tangka poisa avepin angbong sitame nanglang pino sar pulo, alanglitum langlo. Non abang ke operation nangkuri pilo, operation si non abang ke apoisa loksi nelitum 95,000 pinangji pulo. Lake operation lok chalo. Anpara ke dolang nelitum kebin kedo ta arnisi si 14,000.